Qırımtatar masalları Ablaziz Bezirgân Bir zamanlar Ablaziz adında zengin bir bezirgân varmış. Bu bezirgân üç yılda pek çoq yer feth etip geri gelmiş. Evine geldikten soñra üç yıllıq ticaretiniñ hesabını tutmış. Bu bezirgânıñ Qırımda hizmetkâr bir qızla ilgisi olmuş. Bezirgân bu qızla oynaşmış, onı zorlamış. Günlerden bir gün bu qız gebe qalır. Eğer bu qız çocuğu doğurursa, bu Ablaziz Bezirgân büyük içün büyük bir leke olacaqtır. Çocuğun doğmasına az bir vakit qaldığında Ablaziz Bezirgân hizmetçilerine qızı alıp gidiñiz, tenha bir yerde öldüriñiz, der. Hizmetçiler Bezirgânıñ dediğini kibi qızı alıp dağa giderler ve orada qızı öldürürler. Öldürürler amma, tam o sırada qız çocuğu doğuruverir. Qızı öldüren kişiler çocuğun doğduğunu körmez, bırakıp giderler. Bir çoban baktığı qoyunlarını ararken oradan geçer. Bir de baqsa, ne körsün, yerde ölü bir qız yatmaqta. Çoban qızı gömer, çocuğu da alıp koşarak gider. Başqa bir çoban, Bu çocuğu nereden aldın? diye sorar. Çoban, Yolda kesilmiş bir qız gördüm. Bu çocuq da o kesilmiş qızı emip duruyordı. Acıyıp onı alıp geldim, der. Çocuğu süt, çocuğa süt verip onı besleyip büyütürler. Aradan üç yıl keçer. Ablaziz Bezirgân ticaretten dönüp evine gelirken durur. Orada misafir olur. Çobanların arasında çocuğu görür. Bu nasıl çocuk? diye sorar. Çobanlar, Biz bu çocuğu kesilmiş anasınıñ yanında buldıq, derler. Ablaziz Bezirgân çocuğun kendisiniñ kestirdiği qızdan olduğunu añlar. Bu çocuğu bana satıñız, der. Çobanlar, Nasıl olur da böyle güzel bir çocuğu satarız, derler. Bezirgân, Size bir kese altın vereyim de çocuğu bana verin, der. O çobanlara bir kese altın verir, çocuğu alıp gider. Yolda bir sandıq yapar, çocuğu bu sandığın içine qoyup denize atar. Kendi de evine döner. Balıqçılar denizde balıq avlarken bu sandığı bulurlar. Sandığı açıp baqtıqlarında ne körsünler? İçinde bir çocuk yatıyor. Onlar çocuğu bir bu sandıqtan alırlar, çocuğu besleyip büyütürler. Çocuk balıqçıların yanına büyür, delikanlı bir genç olur. Günlerden bir gün Ablaziz Bezirgân oralara gidip balıqçılara misafir olur. Baqtığında ne görsün, onıñ denize attığı çocuk burada oturur. O balıqçılara, Bu oğlanı bana satıñız, alayım, der. Balıqçılara olduqça fazla para verip çocuğu onlardan alır. Yolda giderken bir mektup yazar. Bu mektubu oğlana verir. Verip, Bu mektubu al, gidip benim evime ver, der. Ablaziz Bezirgân mektuba, Size bir mektubu veren genci öldürüñiz, yazmıştır. Oğlan mektubu alıp gider. Bezirgânıñ qapısına vardığında bağırır, Qapıyı Ablazizniñ qızı çıqar. Qız, genci gördüğü kibi oña aşıq olur. Mektubu açıp oqur, mektupta ise genci öldürüñiz yazılmaqtadır. Qız, Eve gir, diye genci içeriye alır. Kendisi de kâğıt, qalem alır. Mektubun sözlerini değiştirip bu mektubu getiren genci qızımla evlendiriñiz diye yazar. O vakit düğün yapıp qızı gence verirler. Aradan beş-on kün geçtikten soñra Ablaziz Bezirgân evine döner. Bezirgânı qızıyla genç damadı qarşılar. Bezirgân işini aslını añlasa da hiç bir şey söylemez. Evine girer, düşünmeye başlar. En sonunda bir mağara yaptırayım, içine de odun doldurıp büyük bir ateş yaqtırayım, der. Mağara yaptırır. yaptırırlar. İçine büyük bir ateş yakarlar. Bezirgan genci alıp mağaraya götürüp bırakacaktır. Kim bu mağaranın yanına gelirse, isterse Ablaziz Bezirgan olsun, tutup ateşin içine atınız, diye emir verir. Ablaziz Bezirgan damadına, Oğlum, mağaranın yanına var da ateşi seyret, der. Genç genç kaynatasının kaynatasının sözünü dinleyip dinleyip mağaraya gideceği vakit kızı onu durdurup sakın mağaranın yanına gitme. Oraya gidersen seni tutup ateşe atacaklardır der. Damat gitmez, evde kalır. Ablaziz Bezirgan evden çıkar. Oğlunun yandığını görmeyeyim deyip mağaraya gider. Selam verip ateşçilerin yanına gider. Ateşçiler onu elinden ayağından tuttuğu gibi mağaranın içine gürüldeyerek yanan ateşin içine fırlatırlar. Bütün bunları yapan Ablaziz Bezirgan.